Raikkiyon. Añí Rohingya community-r leader, añí Rohingya zatir leader, añí Rohingya zatir boro boro ham gorídde manúic, éilla zará forisiti laikkón, ítara sóo zará foicá ola asé, onora beci noó, beci noó, ontoto sára Bangladecólla 10 lak tiya budget gorón. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 24 tarík, 8 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre, ar ekkán Bangladecór ocántir hóbor onorá beggúne zano de hotá. Yiánor babote kessú hotá hoiyúm, zennán niki Bangladecór mazé faní uçíyóre añcthoán aijja doccán lóti destrik ítarar faníre ledher fedher óigiyoi. Faní uçí górbari báñgi giyói, bicí manúic besára óigiyoi. Iínor babote añárar Bangladecór midiya bái Mahbub Alom Minar, onorá beci sába ende sinó. Mahbub Alom Minar báiye kessú Rohingyar hañsé request goijjé, kessú hotá hoiyé, buz diyé dé. E hotágan beci sába ende fúnit fare, ki hoiyé dé háilla hoiyé dé hotá. Aziya añár cenelottu añí onoráre Mahbub Alom Minar báiyor hotágan tulí dóriyoum. Añáttu bicí gom laiggé, añára fura koumolla ekkán yián rasta dóro, modot gorár ekkán rasta. Añára fura koum, 12 lak koumoré, Rohingya zati, zati thíyare Bangladecór mazé aijja 8 bosór foijjonto tará modot gorí aiyér. Aijja tarár uore ettór ekkán musibotor thaimor mazé zodi ki añára tarár hañsé, tarár dháke thíyai no deháidde óile, yián añárar ekkán bicí biyakkoli, bicí corom. Yián añí onoráre hoiyúm, onoráre añí fúnaiyúm, Mahbub Alom Minar báiye añár Rohingya zatire ki hoiyé dé yián. Baade hoiyúm dé, Arkanor mazé ek dhoilla báfe dé larái soler, Rohingyar uore zulum soler, kintu giyói dé háilla zennán Cokto hoiyóre thon asé Arkanor mazé, Coktor mazé dé asé Moge elan gorí diyé, tuáñrattún uçí zagói foribó. Rohingya zeéne musolman asé, hétarattún uçí zagói foribó, engori Coktor mazé elan gorí diyé giyói dé háilla. Tóile yiánor juab ki diyé añára Rohingyaye? Añára Rohingya Mondhú Butidong, Ratidong, Aikkaf dóra hémmikkare, zeéne añárar sairgán fañssán thonor mazé Rohingya ókkol así, añárar dám mazé bicí expert, hás gorí añí yó nize Mondhúr manúic. Añáre bicí sába ende sinó onorá, añí ekzon Mondhú thonor manúic. Kintu añárar íkkar manúic honó kessú mamala óiye goilé dhágoi, Bangladecór mazé dháke dé tálla. Cokto Mamra zikká Ormikká asé Poktúr íkkar manúic, etará no dá. Óde óde zettór mazé Coktor mazé zaiyóre elan gorí diyé, tuáñrattú manúic zagói foribó, en hoiyé, hétara hoiyé, tuáñra añáráre ekzon ekzon fúrai félai faribá dé, añára zaga eri no zaiyúm. Yián añárar woton, yián añárar dec. Fail mone goró tuáñra añáráre mari félaibo en goilé, endilla faijjum, añára tuáñrare test dite táki faijjum. Zendilla niki 2012 lóti aij foijjonto Mogore añárar bái endottún test diya foré, Cokto Mamra, Fatorkilla, Poktúr íkka agagura mazé Mogore test dite táka foré. Mogore test dite táki faijjum dé, kintu añára zaga háli gorí añára no zaiyum. Héngori tará wabes juab diyé. Beca beci cúkuriya añárar Coktor bái endore. Onorá zendilla dilor mazé ohón raikkó, héndilla zibon bór foijjonto rakíba. Híyan añárar meçi, híyan añárar zaga. Añára híyan eri no zaiyum, híyanor mazé añára moriyum. Yián hámaka fottí ekzon Rohingyar dilor mazé táka foribó, ze bái ainún ohón, ze family gún ohón Arkanor bútore asé, hétarattún. Yián añáráttu bicí zorur dilor mazé rakón nan. Yián añára zaga diyan sinón nan. Añárar bái ende no siné. Moge zettór mazé dóñk de, fúñt gorí dáiyori beggún zagói. Acá gorí de añár Coktor bái ain, onoráre zetok dómki dibo dók, test dite táko, tuáñralla bóli añára dece bidece táki farir de. Ze bái ainún Arkanor mazé duk fai mehénnot gorí asé, hétaralla bóli añára bar kúle soli farir de. Zedin Arkanor bútottún añára Rohingya zati fúrai félaibo, añáráttu baár decór mazé ar táka no foribó. Acá gorí de mor bái ar mor murubbi ókkol hotá yián buzí faijjó. Cúndor juab diyé añárar Coktor bái ende, bicí cúkuriya goijjí hás gorí. Tóile ohón aiyí onoráre forotti añí Mongdur babote yó kessú hotá hoiyúm. Zeéne niki añárar kessú mujahéd ókkole, mujahéd ókkole onorá ARSA RSO eén no tháriba. Zeéne añárar musúlman larái gorér, iínor hoóde mujahéd. Tóile zeéne añárar Ruáingar fuain hoóde military mazé sáñt der, militarir mazé asé, hétara kessú Mog ókkol loi larái goijjé dé héndilla kessú hóbor onoráre hoiyúm forottí. Age onoráre aññí Mahbub Alom Minar báiye fura añár Ruáingga zatire kessú hotá hoiyé. Onorá social media zetará soó hétara fúnit faro, kintu añár ekkán daitto hísab gorí, añáttu ekkán kúci laiggé hísabe aññí hotá yiánoré wabes gorí tulí dórir. Onorá mehérbani gorí gorí hotágan fúno ar share goró. Hámaka onorá e mamalaganor mazé sáñt diba buli aññí beci aca gorir. Mahbub Alom Minar báiyor hotágan onorá fúni soó. Ei muhúrte Rohingya community beggún kúbi hostot. Kiyá hoilé, kiyá fanit báci aiyér, kiyá mori aiyér, kiyá theng hára aiyér, kiyá guli hái aiyér, nanan dhoilla fet furer. Tar modde arekkán zinis aiccé dé, Bangladecót aziya Rohingya aiccé dé, prai 8 bosór ói giyé. 8 bosór foijjonto e decé Rohingya ókkolore zaga diyé. Rohingya ókkolore zará boro boro kutipoti thiañola, Australia, America, Switzerland, Netherland asé, aññí ítarare hoiyúm dé gorib fúnore noó. Bortomane Bangladecót ancto zelat faní uiththé. Ancto zela boinnai dhufi giyé. Onorá ekkán boro dóronor obodan rakí faribán. Ei muhúrte Bangladecór ei cóngkot cómoye zará bairor rastror Rohingya community asé, gorib fún noó, bairor rastrot kiyá asé dé gorib. Asóle taráttu foicá nái, kintu dil asé. Aññí hoiyúm dé original nun Rohingya community zará foicáola, zará nizor zatir leader buli hoi foricoy dito laiggón, sára world ot thai fori zaito laiggón, aññí Rohingya community r leader, aññí Rohingya zatir leader, aññí Rohingya zatir boro boro ham gorídde manúic, éilla zará foricoy dito laiggón, ítara sóo zará foicáola asé, onorá beci noó, beci noó, ontoto sára Bangladecólla 10 lak tiya budget gorón. Silet otóba Feni otóba oinno ekkán zagat beci zeçé faní uiththé, Bogura, éilla ze konó ekkán zagat 10 Rohingya fua zaibou, sáte aññí zaiyum. 10 fuare 10 gonzi goráiyum, gonzi únor fisóttu leká táibo Rohingya community. Ekmatro Rohingyar fokkóttu tran dan. Bangladece asroy fawa Rohingya ókkolor fokkóttu Bangladecór boinna durgoto elakar mazé zará hoctho far, ítarare saáijjo. Eén hoiyóre tin sair 10 gonzi banailam, 10 zon geilam. Ekkán maikro loi zodi 10 manúic zai, ér zodi ek trak, dui trak, tin trak hána toiri gorí zodi di fare, fura zedún Rohingya asé beggún manúicor sóge sóge ói zaiboi, ebong Bangladecór fotiti zelar manúic Rohingyar fokkó ói zaiboi. Eén ki Rohingya community r e obodan yíanor harone fura Bangladeci Rohingyar fokkó ói zaiboi. Aññí yián onoráre onuród goijjúm, ei cúzukot onorá mon lon. Yián bout boro ekkán cúborno cúzuk ebong cómoi cúzuk ebong dua. Duaó faiban, Robbul Alamin onoráre kobuló goríbo ebong Bangladecór manúicor ontore ontore góli goi faribán. Ebong Rohingyalla buli hoi zebabe Bangladece zaga diyé, ebabe aró beci agroho óibo. Beci gorib zará asé, ítarare no hoiyúm, kiyá bortoman kúb obosta háraf soler. Kissú kissú báiyainde, aññí hoi fari, ehón kissú kissú báiyainde cikitsa gorér, kissú kissú báiyainde mora lac uródde ítarare sohozogita gorér, kissú kissú báiyainde zará guli hoi aiccé ítarare sohozogita gorér, háiddor tiañ foicá der, der motamuti, alhamdulillah, no der de noó. Kintu ei obostar mazé zehón Bangladecót ekkán kothin obosta aigiyói, eçé onorá zukón. Eçé zodi onorá zukóile, boro dóronor onorár ekkán cúnam óibo ebong fura Rohingya community r fokke fura Bangladec ói zaiboi. Yián aññí onoráre onuród goijjúm, Robbul Alamin onoráre kobul gorók, zará bairor rastrot asón, beci foicáola asón, beggúne nozor don. E cómoi beggúne nozor don, deiban de Doktor Yunus sáb sóho somosto sáttro zonota Rohingyar fokkó ói zaiboi, Myanmaror biruddé ói zaiboi. Yián kúbi guruttofurno ekkán hotá. Assalamu alaikum rahmatullah. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó, Mahbub Alom Minar báiyor video gán beci cúndor gorí onoráre, añáráre beggúnore request goijjé, zeénne niki dhoóñr dhoóñr decór mazé dollar hámadde, ringgit hámadde, héndilla dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé zeénne añár Rohingya zati ókkol asé, íinoré request goijjé de. Yala Mahbub Alom Minar báiyor hotá fúni baade aññí ek hotá hoiyúm, yala kessú hotá. Aññí hoiyúm de endilla thaimor mazé añáráttu modot goríbar endilla zoruri óiye, zettú góror mazé Bangladecór kemottu cúru gorí zedún duniyar mazé dec ókkol asé, beggúnor mazé Rohingya zati zeçé zeçé asé, hétara beggúnottún azzé soil zodi ke góror mazé tákile, dui faba soil zodi ke góror mazé tákile, kintu ek faba develop nan, mani añáráttu endilla zoruri óiye, mani añáráttu ar rasta nái de modot goríbar. Añára Rohingyare Bangladecór pablike aijja 2017 ttu loi 2024 foijjonto beci modot goijjé. Hás gorí añára onorá Ítara eddin añáráre galali goijjé dé yián be sai no faijjum. Añáráre 8 bosór muhábbot gorí baade eddin tará dile duk faiyé galali goijjé, en gorí añára galali goijjé dé sai faijjum né mor bái ain. Tará añáráre beci modot goijjé. Tóile aijja ekkada durgótonar zoriya, Bangladec loiré arekkán rastro loiré honó ekkada mosúsor zoriya aijja edún faní uçíre faní eri di, Indiyar torfóttun faní eri di. Só sai onora, añí onora dháktu bidi bidi. Guñça guñça jethi ókkol, dhoóñr dhoóñr jethi ókkol bái báire aire bái aizar goddé. Héndilla zulum. Guñça guñça fara ókkol, hottóttor fara ókkol dhufi. Manúic ókkol besára, begór. Giyói dé hailla 23 taríkor din añctowán zela fana ói giyói. Aijja bínna thaimor mazé sailam dé 10cán, aró diyánot uiththé faní. Ziyán faní uçé, yián fana, ziyán mazé faní uçé, yián fana ói zagói. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onora Islam dormo mano de Ruáingga ók, ze honó dormo goróiya ókkol, onora Allar hañsé dua goró. Ze honó zati Islam dormo mano de tará Allar hañsé dua goró. Allaye toratori, toratori añárar Bangladecór báiyain inor mamalagan hól ói aiyók héen hoiyóre. Ó mor Ruáingga zati ól, añáráre yar age goijjíl modot, hétara añárar báiyain Bangladecór mazé zennín asé, iín añárar báiyain, añára tarár báiyain. Añáráttu honókka mosibot óile tarár hañsé zai, taráttu kessú mosibot óile añárar hañsé aibó dé. Añára honókka dá hóraf óiye dé, hóraf mamala óil dé, híyan añára nosaiyúm, añára gom accílam dé yián saiyúm. Zibon foijjonto monot rakíyum. Añára dece bidece ze zeçé asé héçe ze zettaran faro, 5 tiañ, 10 tiañ, ze bídibi gua aññí daháiyi, Maábu Alom Minar báiyor bídibi, bídibir uottún hé uggúa lombor diya asé. Za lombor dibo dók, lombor híba loi zugazug gorí onora 5 tiañ, 10 tiañ modot goró. Ar héndilla guruf bátor mazé yó, beci beci guruf bátor mazé, hé guruf uggúa bainné añára Ruáinggar komiunitir torfóttun. Ibár mazé tiañ tulódde asé. Añára ze zagat táki, e zagar mazé tulódde asé. Ze honó gura gura fara, fara ókkolor moddón tiañ tulér. Malaysiar mazé, ze honó decór mazé tulér. Kiyólla? Bangladecór mazé saájjo modot goríbolla. Endilla ekkán dec fana ói zagói de, yián beci age age óilde endilla fana, yá moto noiya gorí yá dahá zade dec fana ói zagói de hondilla. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añára Islam dormo manoiya, beci fissá fori zargói. Añára ek báilla ek bái muhábbot gorá beci homi zargói. Úte duk fora añára ki héndilla ói zagói. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añára ze honíkka añára komzur, añára komzur óileyó, komzur thaimor mazé zodi ki modot gorí fare dé óile Allah beci kúci óibo. Allah har duaré hotúnot kobul gorí hoói no fare, har cótka zahar hotúnor mazé Allah razi ói zagói hoói no fare. Har cótka zoriya Allah hotúnor mazé Allah razi ói zagói, yián hoói no fare. Añára ze zeddúr fari eddúr modot goríyum e Bangladecór pablikore, zenín besára ói giyói ínoré. Acá gorí de hotá yián onora buzí faijjó. Ehón aiyé Arkanor mazé. Arkanor mazé zennán Uttor Arkan Mongdu asé. Mongduttu asé kessú manúic militarir mazé góliল de añárar báiyain onora zano. Zendilla niki aññí onorare dhákottu bidiyó di. Iín de asé añárar Ruáingga. Dua gorédde, át tuli munajat gorér, añárer iín de asé añár Ruáingga zati. Ítara iyóntun, 3 din age, 4 din age, 20 taríkor din. 20 taríkor din beci larái goijjé Mog loiyóre. Onora beci sáb báiyainde zano de óibo, ítara larái goijjé de hon zagattú yián aññí nize no hoiyúm. Mongdur uttore ekkán zagar mazé tará larái goijjé, larái goijjé de Mog loiyóre hondilla thaimot. Hítara de asé Ruáinggare besakina gorédde, Ruáinggattu, Ruáinggare dalali gorédde Moge manúic hodún loi Bangladec loi zaibólla hoiyóre Bangladec giyóre, tombur rikka bará digói. Mongdur uttore Boli Bazaror dóre iín. Toi hí manúic bará diyóre tará thiañ hamade zonto 3 lak, 5 lak thiañ loi. Endilla thaimor mazé añárar e mujahéd iínor muúntu fori giyé goi. Muúntu zeto ma fori giyói, baade mari bili bili gorí felaiyé. 30 zonor uore Mog mari félaiye. Iín hone maijjé dé? Militeri. Tóile aijja kissú hotá onoráre aññí cárhara gorí di. Añáráttu de asé kissú kissú báiyain, kissú kissú murubbi ókkole añárár ARSAr báiyain de maille yó hóraf hénko, duwá maijjé hoóde fura koum dóngco gorí féler hénko. No maille hétara Bormá faáror bútore ki gorédde hénko. E hotár babote aññí onoráre kissú hotá hoói. Añárár ARSAr báiyain de, ehón aññí aijja ekkán hotá hoói, onorá mone rakíba. Etó din foijjonto zahér gorí no maribó, zetó din foijjonto Arkan honó ek dháir ói no zagói. Notókile Mogor hókumot, notókile Bormár hókumot ói zagói foribó. Héto din baade zahéri maribó dé. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, onorá ARSAr mara sailé yó no dekíba, no mareré hoói no faribá. Hétara maille yó bútore bútore maribó, onoráre no deháibo. Hétara za goré ta Allaré deháibolla, nize zitibolla, Islam dórmo basai rakíbolla, tará bútore bútore maribó. Muúmikká thaimor mazé onorá saibólla arzu goillé yó tará zahéri maredde no dekíba, tará zahéri ar no deháibo. Goillé yó tará bútore bútore gorí fúrai dibó. Tóile acá gorí de onorá buzí faijjó añár hotá, mani Mondur uttore zennín 20 taríkottú 21 taríkor mazé dormiyanot mazé zennín maramari óiyeri Mog moijjé, ín de asé Ruáingar fuain zennín militeri hamot goillé hétara mariyeri Mog 30 zonor uore fana gorí diyé. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Tóile mor báiyain, aijja añár hotá eddúr mazé céc gorí dilam. Añár bidiyó sóiya ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.